Riang lo kamang, ngak. Matuak kau tem bini yang nampak den. Riang lo, sudah lo. Lo. Kamang. Tapi urang masang beteng rancak, ngak. Masang beteng, samo si gilo capang. Oh. Tapi masang beteng jang mah. Tapi marambo satiang. Tahu ang, pajalanan kaliang buruak tu. Ah, iyo, iyo. Kama di ma urang tibo indak, diang. Urang dari Pusing ka Sigalang. Urang Puncak ka Marapi, ka inyo baguru diang, sasalah lai. Yo, anak rancak tu. Ka bali mungkuang 10 ni, den. Tapi bisuak pai nyo. Kalau kini di rumah tu. Tapi nang lai. Mak, makasih, Mak, ah. Yo, capek-capek pai, cari baju, jangan tuang, ah. Pasang dah bete tu lah, karam. Pek bulan nak doang ko dapek, ah. Di ma ka dicari? Ka Pusek Singgalang katonyo, indak juo ado doh. Katonyo ka dukun kareh, indak lo nyo talok doh. Kapatang, dipasang ko 17, kalua ko 90. Baa nak ko cari ni? Mak. Yo, Dek. Ngak tu. Lah 4 bulan angko, ah. Angko ko indak basuo urang ko, ah. Di ma ka dicari dia? Ka Pusek Gunuang Singgalang, indak juo ado. Ka Iduang Gunuang Marapi, indak juo ado doh. Kapatang diang ko. Dipasang ko 17, kalua ko 90. Baa nak ka cari nyo diang. Memang takah tu, Mak. Dah dapek di laut, di laut, di rumah dia elok-elok samo bini, Mak. Anang kelok diang. Kok lai malati mintuak iyo. Bang, ka pasa, Bang. Bang, ka ukiak, Bang. Dak opiti den. Pulang den. Mintak kopi, tangan nan agiah yo. Wak rencana kamari ni masang angko, Mak. Bara angko, Ang? 1687 ah. Ni nak ka berang apo angko? Nak ado nyo ka berang lo. Pasang dah. Mati angko. Masuak tu dah lo, pas lah kalua angko tu baru kecek. Ha, bela. Angko, angko 87 ah. Mimpi ang tadi malam, mimpi urang gilo ang. Iyo, malam mimpi apo? Apak ang lah garang. Samo si Iluang jo apak ang. Oh, santiang ko ang ko. Manumpang ni ka amonyo ko. Barang mak lah. Ah, apa lah pasang ko, bah. Ah. Bara ni, Mak? Jam 1 hari baru. Nah, itu aku pulang lah deh. Jadi. Iko liak kau liak. Jadi, jam 5 yo. Iyo. Angko 87 lo, samo se gilo pado apak. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Manga deh? Lah kalua angko, Mak. Malu ka kalua angko jam 5, cek den. Ari 1.30 dulu deh, ang. Ah, nah itu lah, pulang pai mandi dulu deh. Ayo, pilang, pilang. Kau kalau lah kalua, mak kabar nak deh. Yo, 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 yo. Pilang capek. Ayo. Lah masang 2000. Kamari acok lo. Mak. Yo. Lah kalua angko, Mak. Ai, nan kalua, Dang. Ang masang 87 ah. Kalua 86, Dang. Aneh tu lah, Mak. Pak, masang gadang sa, ayo. Tarang tanyo. Ayo rumah, Mak. Sia isi rumah? Abang ayo, abang tu lumpuah lah, makan tantu inyo doh. Ayo, tarang juo rumah lu bilang. Ayo tadi. Yo. Capek sampai. Iyo. Ha, pakak ang rumah. Ang jua dah rumah ni. Macam larang lagi dah. Lo, Mak. Rumah tak jua, Mak. Tapi kan bisa keluar, ah. Oke, macam peti, ah. Bako nomornyo? 86743221. Lah kan? Biko jam 5 tu ka rumah, Mak. Yo, lah yo. Mak, Mak, kalua angko, Mak. Kalua angko ang doh. Wah, serius angko, Mak? Serius den, Mak. Ai, alah, piti tak ado urang, Mak tak jua lo, ah. Ah, cuma lah. Ai, pulang lo, ado ko, paniang nyo. Ngam pulang, nang masang angko ang doh. Sang, Mak, surang. Ai, ai. Mati. Jatuah, bunga aku. Nyo pesawat dah lecek. Kan kecekan ka. Mada dan BT jo ang lai, cek den. Dak ado gai ranah ka kayo dek BT.